Baby in yellow, come. Baby in yellow, come. Бисмилля. Гост. Кумаш и балкон. Кумаш? Ой, ёпт вашу мать. Баха, баха. Кеттік ведет уже, тұр. Мен оған еш. Ёк болды. Подписат сетпейді, подписчиктар. Неге подписат сетпейді, подписат сетпейді? Мен қайда білім. Подписат сетпейді көп. Қанчама процент адам подпискасыз көрет видеоларым. Дайо. Осы видеодан кейін подписат сетпейді болады. Дай подписчиктар, подписат сетпейдіңдер ол да? 500 мыңға жетпейді тұрсыр. Ай, жетамай жүрмін ғой, қанша болды жетамай жүрмін. Жеткізіп тұрсыңдар ғой, иә? Қарасай, қаншама адам подпискасыз көреді. 5 подписки, подпискасыз 51%, 52% адам 5 подписки көреді. Подписаться ету қиын ба? Подписаться ету осы ойынан подпишіте. Точно ма? Точно. Ата білін, видео байқадың ғой жүр. Күнде шықпайды жүр, 2-3 күнде бәрі шығады бүгін. Сол үшін ой, подписаться етпейді надо, мен кім үшін түсіру жөмін сол үшін. Онда подписаться етсе көрек онда. Осы видеоны түсірек бүгін. Сосын, көреміз қаршы. Егер подписаться етсе күнде видео шығады. Етпесе онда күнде шықпайды. Давай кеттік. И бәріне сәлем достар, сендер, мен Жақсылық Бақытжан. И бүгін достар, біз The Baby in Yellow деген баланы, мына баланы шақыратын боламыз. Ол достар қазақша сары бала. Иә. Типа, еще тозақ баласы дейді. Адское дитя дейді. Көп аттары бар, сендер білетін шығарсыңдар, мына баланы. И осы баланы барлығы білетін шығар. Енді біз бүгін шын өмірде оны шақырып көретін боламыз, өйткені мен оны тауып алдым ритуалын қалай шақыратынын. И көрейік енді, шын ба шын емес пе, өйткені ол ойын. Ал мүмкін ол шын өмірде бар, мүмкін жоқ. И достар, видео басталмай тұрып, мына қызыл кнопканы сұрғылдырып кетіндер. Каналға подписаться етіндер, өйткені мен тырысып жүрмін сендерге күнде-күнде контентті жасап, видео түсіріп, идея тауып, айтып бержам, пипец, миым ашып, даже қыдырмаймын ешқайқа. Даже қыдырмаймын. Үйде отырам. Видео түсірем, ұйықтайым. Достар, пожалуйста, подписаться етіндер. Мына процент адамдар 5 подписки көретін. Өтінем, подписаться етіп көріндер. И лайк бассандар, менің қолдауларын. Маған көмектесетін, мотивация береді маған. Менде күш одан да көбейеді. Күнде-күнде видео шығаруға. Байқаған шығарсыңдар, уже 2 күн видео шыққан жоқ. И ол осы депрессияға кіріп кеттім. 5 подписки көреді адамдар. Подписаться етпей көреді, содан мен жаман болдым. Пожалуйста, прям қазір подписаться ете салыңдар. Хорошо? Ал мен сендерге қазір госты көрсетем. Достар, мені гост. Мяу. Ай, красавчик. И кеттік ал, дух шақыруға кірісейік. Так, достар, мені свечка керек. Қағаз. Жажыған. От. И біз нандайды жазу керек, біз и суретін салу керек, біз қара. The baby in yellow. Енді, типа, кішкентай бопанын, соска сорып тұрған бопанын суретін сықылымыз қыз. Ну, типа, соска. На көзі. Типа, осында бопа. Ой-бай, подгузник мұтық етіп бұл. А, ой-бай. Енді қысады ма? А, жүрші ма? Оны енді ж. Аха. А, еще. Все. Темек шегіп тұрған. Бопа, иә, темекі сендердің денсаулықтарына зиян келтіреді. Так что оған жолаушы болмаңдар. Мен өзім жоламаймын, сендер де жоламаңдар. Ешқандай андай есірткі на деген нәрселердің барлығы жаман нәрселер. Ол өмірдегі отсталый адамдар қолданатын нәрсе. Так что не надо. Все, міне, осыны жаздық. Енді қазір свечканы қосып, біз латынша бір сөздер айту керек, үш рет. Содан кейін ол келу керек. Негізі теория бойынша, оказ практикада барлығын өзіміз бірге сендермен көретін боламыз. Кеттік. Ну-ка, айтай ал.
Baby in yellow cam. Baby in yellow cam. Baby in yellow cam. Все. Қазір мен қорқып тұрғаным. Келсей. Мына мен прикол ұстап темекі салып қойдым ғой. Соған мен мені айырмас. Енді көреміз не болады. Хаги-вагиді алып кетіп жатыр байқұсынан. Әні көріңдер ма? Гост хаги-вагидің көтін айырып түседі. Аллах айтам, сықырған дауыс бұлдар жақын. Талыдан шар мұштым. Это только алста балларын дауыздар. Сықырған жақынан шықты ма? Я жақынан шықты осы комнатан. Аңғырыш. Аңғырыш көріп түсі ма мен көлеңкемді? Шып қойдым бұтым ма осы көлеңкемді. Че за сықырған дауыз? Мен жүрет шай там естедім. Есі құлаған есіл болған жоқ па? Екі рет. Не істеген жоқ? Біреуі когда гостқа қарап тұрғанда, екіншісі сөйлеп тұрғанда. Мында біреу бар ма? Гос? Біреу бар ма мында? Білмеймін не ба? Ответ бір. Гос, біреу бар ма мында? А если біреу болса, бір Ленке болса, бір Дулхан оны болса, гос оны көреді и сезеді. Я гос. Аяқта бір ленкелер пайда болады үш. Жүр кетті. Жүр, гост бірі. Еші ол гост емес еткен, ол мен бәрі жүрім болды. Гост! Келді. Молодец. Берегілік сіз. Түстеміз. Естілді ма? Қалай. Далай, кем ол? Терзін жауап тастақшы. Кеткен терзін жауап тастақшы. Бро, естімедім демеш. Қандай? Бірінеке құлады дүңк. Құлады не естімедім? Бісін ба? Е, гост емес ол, ән жатыр ол. Ән жатыр гост. Ол ана комнатадан шықты. Так, достар. Бірінеке қашып кетті анау. Қашып кетті. Бәні қарап тұр ана қа. Достар, қаз. Қаз бұл әзіл емес. Біздің үйде қаз бірден келер болғатыр. Реалыны. Сіндер өздерің біліп тұран жүр, көріп тұран жасындар мұнда. Мысықта қашып жүр жақтан. Дан тауыстар естілмеген камераға. Естілігі. Тықылдағы естілігі. Қаз сықырған жүр. Сықырған мен естіген ал. Камера естіген жүр көрш. Достар өздерің осы тауыстар естіген жүр. Естісендер көріп тұрсыңдар ма? Мына госта қорқып қашып жүр. Ол никакой ана сары бала емес, тозақтың сары баласы емес. Ол шын, какой-то шын, анау-мынау бірдеңке болуы мүмкін. Өйткені біз айнаның алдында свечка жағып, ритуал жасадық. Никакой әзіл емес қаз. Тағы айтып көрейін қаз. Baby in yellow, come. Baby in yellow, come. Baby in yellow, come. Шүкір кесе.
Нақтан бірден көріп тұр бұқыт. Қақтан шықты. Кетіп ана күнді. Мұнда біреу бар ма? Мұнда біреу бар болса, бір белгі бер. Так, нәрде тағы айтып көрін кәсі айналын алдында тұр. Baby in yellow, come. Baby in yellow, come. Baby in yellow, come. Baby in yellow. Baby in yellow. Адам шайч? Несіл. Маған несіл қал дегенде қалдым мен. Жөзі фигіне аты беретсі. Несіл ба? Қысқырғып тұрған несіл. Қысқырған несіл. Қыршықты. Тұстар сендер естіп атысындар ма, нәді ұстар. Біз оның барлығын тек серес үшін түсіріп атырмыз. Атак біз бұмен бұстан бұз қайналыс бауш едік. Бұрыс сендер көрсін, сендер естісін, сендер қауіпсіздікте көріп отырсын деп біз бұны түсіреміз. Атак бұның қайталаушы болмаңдар. Екіна қызыл кнопканы тағы да сұрға айналдырып, каналға тіркеліп, мені 500 мың подписчикқа жеткізіп тастасаңдар, мен өте сендерге рахметім көп болады. Несі атысы ма? Иә. Дұк, дұк. Әні, әні, әні. Мақтан шапты кесі. Қақтан. Кішкенті. Қақтан. Қумашы балконы. Серьезно. Қумашы? Кішкенті. Деген дауыстар. Кішкенті шапты? Иә, алай. Деген пакет сияқты болу беруші. Десің ба, мен денем бәрі кез мурашкада екен. Реально, как-то стрёмно маған шын айтам. Но никакой наверху кішкентей сарвала емес. Но... Какой-то жымбыз бен у него ойнау мүмкін. Салафан қосылды дықты. Салафан қосылды дықты. Реально салафан қосылды. Өліп тұрған жүстетін ба? Жүстетін дүр ма? Мұнда бірі бар ма? Ваша мать. Все равно, да? Конечно, если... Завши риск, нафиг. Ой, бармат я нельзя, а урок зам. Курм трума. Вообще, хвана мне газ. Мен, прям казар, мында брю бармат енди. Тура біз налдымыз да дивандарын түсінен. Бір дауыс естілді. Шош кеттім бір шайдам. Әні тағы да шығава тұражықтан. Вот хатты жан кеттің ғой. Сағаты қазір 12:38 болды. Көңде адам бір дауыстар шығатыр. Әнді ада шығатыр, салафан қосылатыр. Ауыз білейім, дүшеті үрічім, бісім білейім, роман үрікен. Әна, ритуалды аяқтау керек. Тез аяқтау керек, да ритуалды. Baby in yellow, back.
Baby in yellow back. Baby in yellow back. Қазір бір түнде ұйықтап жатқанда әсіресе бір заттар болуы мүмкін. Если бізбен бірдеңке болып жатқан жағдайда, біз сразу, мен либо инстаграмға прямой эфирге кірем сразу түнде, либо телеграмға мен соны видеоны салам. Так что егер сендерге қызық болса, мен түнде бізге не болады екен білгілерің келсе, телеграм мен инстаграм сендерге ашық. Өздеріне керек болса подписаться ете аласыңдар, ссылкасы описанияда қалдырам. Сендер бол мен жақсылық Бақытжан, каналға тіркеліңдер, мына қызылды сорғылдырыңдар, 500 мыңға тез жетейікші достар, өтінемін сендерді, каналға тіркеле салыңдар. Ал мен сендерге, каналда көп подписчик болса контент ол жақсырақ болады, и подписчик өссе берсе контент та жақсара береді, тоқтатпаймыз біз. Я бежу. Все, саубондар. Мен ойын сауық арнамда айтпақшы видео шыққан. Қорқыншты ойын. Который қорқыншты ойын, бірақ менен қорқадым. Сол ойынды описаниядан көресіңдер. Влоговый каналда ертең видео шығады. Как біз бір балық фестқа барып, орыс ютуберлармен танысқан. Сол да Баха Reflection каналына шығады. Жаңа ойға бір видео дайындап отыр. Барлығы ссылкалар описанияда. Ал, саубондар.